Prezidente Komisaun F husi ekipa vijilánsia konjunta husi Ministériu Saúde no ministériu relevante sira hodi oho asu sira ne'ebé na'in la autoriza atu vasina. Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, Maria Gorumali Barreto, husu ba ekipa vijilánsia konjunta husi Ministériu Saúde, Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, hodi foti medida rigoroza hodi oho asu sira ne'ebé nia na'in la autoriza atu vasina no balu ne'ebé na'in abandona. Señór Prezidente, ha'u-nia intervensaun ne'e asuntu urjente i sériu tebetebes, liuliu ba iha asuntu asu raiva ka rabies. Semana kotuk iha pasiente ne'ebé mak mate tanba asu tata, i asu ne'e identifika pozitivu moras raiva ka rabies, komesa mosu maka'as iha munisípiu Covalima, munisípiu Bobonaro, munisípiu RAEOA no Ermera. I munisípiu haat ne'ebé mak ohin ha'u sita iha leten, identifika katak asu ho moras raiva ho númeru ne'ebé mak maka'as, maibé komunidade sira la autoriza sira-nia asu atu vasina. Ida-ne'e hanesan mós ho relatóriu ne'ebé mak mai husi INSPTL, katak asu barak maka seidauk hetan vasina tanba na'in rejeita atu vasina asu na'in i balun asu na'in la iha. Entaun ho situasaun ida-ne'e, ha'u rekomenda ba iha ekipa vijilánsia hodi foti medidas rigorozu, hodi oho mate asu ne'e, duké be ema mak mate. Deputada ne'e mós husu ba ekipa konjunta husi Ministériu Saúde hodi sosializa ba komunidade kona-ba vírus raiva, atu nune'e komunidade bele hatene informasaun kle'an kona-ba vírus referida. Semana kotuk iha 12 de junho, rezulta pasiente mane ida mate, no labarik ho idade 7 anos, grave, maibé ohin dadeer rona informasaun katak hakotu ona nia vida. Pasiente ne'e mai husi suku Saburai, postu Maliana, munisípiu Bobonaro. Pasiente sira ne'ebé mak sofre raiva, depois asu tata, la asesu ba fasilidade saúde hodi hetan tratamentu no vasina. Husik hela fulan tolu no mós fulan rua, mosu ona sintomas mak foin hakat ba iha fasilidade saúde. Maibé bá ho kondisaun ida ne'ebé mak grave. Ida-ne'e hatudu katak ekipa vijilánsia konjunta husi Ministériu Saúde, Ministériu Agrikultura, no mós ho Ministériu Administrasaun Estatál, la halo vijilánsia másimu, tanba ne'e komunidade falta informasaun hodi asesu tarde ba iha fasilidade saúde. Lembra katak Timor-Leste rejista ona ema na'in haat ne'ebé mate tanba infetadu husi vírus raiva. Vítima mortál sira mai husi Oekusi no Ermera. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Veterinária, vasina ona asu hamutuk 1500 resin ho vasina anti-raiva entre fulan Janeiru no fulan Juñu iha munisípiu sira hanesan Bobonaro, Covalima, Dili, Ermera, Likisá, inklui Oekusi. Simão Ximenes, Romualdo Neves, GMN.